Hey, ị na-ekwekwe, ị na-akwakwa aka unu, ị na-akwakwa aka unu. Izu, naanị ya. Hey, my daughter, I've done it. Sing for me, let me hear. With us. Not talking about hands up. Run a nigga down and make him put his hands up. Real shit, I'm the reason he got his bread up. Got tired of me eating like Hey, my daughter. Baba. I've done it. I know. You like the voice? I like her. It's tested. That is good. So you can go now. Thank you. No payment. Thank you. Iyezu. Why you come here, my son? Yeah, Baba, I know wetin dey happen. Eh? I be musician, but my voice no good. And I want voice, make I dey sing. That when they hear me for London, US, Ghana, Togo. So which voice you need now? Eh, people dey sing plenty, Baba. If I see Wizkid voice, I no go mind. Eh, no, you need Wizkid voice. Wizkid voice dey do. Wizkid na German o. E no matter, Baba. Oya, I get him voice. Sing me I hear. Eh, yo, dem go dey denge, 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 dem go dey po, dem go dey denge, denge. You dey mad? You dey mad? Eh? Wizkid voice, now you dey denge post for here. I see blood. Wait, Wizkid voice? No, see, and see, sometimes your ignoration dey matters a lot. You come here come see denge post, denge post. You think say you need Wizkid voice? My guy, I no like see, but because people wey don many, wey don come here now, wey don come see, you no join them o. See, my guy, you know wetin you need eh? See, I go give you one Bible. Hear for preaching. Because na wetin go, see, na wetin go favour you. Because I too like you. You know say you be my son. I too like you. So na I go give you Bible. Make you go preach. Preach to the world. May God not allow them make them kill you. Because denge post no go help you. Denge post, see, you no go, you understand? E no go help you. Yeah? So wait, me I give you Bible. Just wait. See, this one na holy Bible. May God not allow them make Go for holy prayer. Na go help you. Yeah. So you can go, my son. So, come here. Come post denge. Post denge. Post that. You think say you go blow?